How can I help you? Wĩ nĩ help na kyaũ we? Excuse me, do you know who you are talking to? Wala ũneenea Kĩsũngũ nũ mũsenzi ũ? Who are you calling mũsenzi? I'm not mũsenzi. Ĩĩ, wĩ mũsenzi, ũtonya ũmbĩkania ata yo kĩthiinĩ, ũtonya ũngwanĩsya ala kavasania kakwa ka mbemba, na wũnokĩte ũthia mũvya. Nĩvika mũsyĩ ngethe ũngwanĩsye mbemba syakwa, nĩ ũla ũnakwĩĩte nokĩte ũthia mũvya nũ? Excuse me, Mister Man, I can't understand what you are saying. I think it's a wrong number. Ũla ũneenea Kĩsũngũ nũĩsye kavasania kaku ka mũtu wa mũvya. Mister Man, it's either you hang up your phone or I do. Wa nsimũ yaũ? Wĩsĩ nyie nĩũkũmalĩkya. Ũmalĩkye nũũ? Kumbe no wĩsĩ Kĩkamba kamika. Understand, but niko kwa mochari. Are you our client? Wĩkw'a mana? Nenda mũtu wakwa. Isia ĩndĩ ĩkasia. Alo? Alo? Alo?